Wun lutic wutiyo kany-nyi, ka dwe ocakke i nino dwe acel, kiculiwu ma nino dwe pyeradek pyowu. I kare ma kiyero jo-ni kiwaco ni tic me PDM obedo tic me dyere. Ka in ingeyo ni pe iromo, wek omeri mo ongok otim. Latic pa gamente mene ma yang iculo i dwe ma nino dwe aryo me dwe manyen? Iculo dano weng i tum dwe. In imito gimiyi cenneo kun in peya itiyo, ka iringo kong. This is very wrong. Faith wu wan pud tamo tama. Wun wumito ni nying tee-ni aye dong kuloo ki i agago i gin ma nongo wun lutino me tenge aye wutye ka timo. Man ka nongo jo mo aye oa i opot kono oa i okwene kono wuwinyo. Man dong kite kiwaco ni opoko dong i ngo? Acene dong i opoko. But macalo gamente pe wabiye. Ikwanyo cene ki bot lwak kadi wa i gin mukato ca alip pyerabicel abic-ci kibidwoko. Waci en won kom macon ca en obidwoko. Obidwoko. Ka wungeyo ni cik pe pingo lawor onongo kicako dwoko cene mo-ni? Pien an acako mobilization agoyo cim bot man. An waco wan tye abino kany. Kare LCC obedo onongo dong settling me bino kany. Nyingwu kwok, winyone pe mit. Dano tye ka laro cene alara wek ecit ewil dyang wek epur kwede tenge kany lanywen nywene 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 kun nongo jo mukwano bene dit kany ata ma romo correcting dano ludito muteggi bene tye kany ma romo lok PDM ni guideline ne tye acel keken en atime i tenge en atime i bar danga en atime latiling en atime kwene ducu en acel-li. Parisips eni gin dek cene nyo wun idoko dwong ki cene rwoke dano bene dong pe lworo ni an aa gegera atye commissioner akule i opic pa president icoko cene na ki ganga kany ni eno nongo rwatte man eni twon anywar matek mada twar dok itimo ki cen twar itimo ki cen. Do you bar down and rise up? Do you have an office for PDM in Barda renting? An apenyo ni badang mo ma dong tye ka timo maber rwok ki ah, gin bene opanga opic calo jo te en ogamo ni ko latile Ot me ngo? Wun idoko wungeyo piny mada. Parisiv iye gwoko document gin tye i headquarter. Ento kacokke me PDM timme kwene? I Paris, i Paris headquarter. Ento document chief igwoko. Anga wa iwucu rac le wi panga wa. I Uganda long kede naka Kampala jo tenge keken tye ka pango ot me PDM. Man naka kwani tye pe pen, I will come to that. Don't do that. Kacokke kubed wan wa obino dong en i opic une. Yes. Pien dano dwong ki bedo i yat ento document pari ci gwoko i opic gin ma mitte kikelo. Eh, yone. Wuneno kit lokke. Myero apwoyi mada won kom wi kome LC1 ma tye kanyi. Nicakke tin me cito anyim tekke yero beneficiary nyo jo ma myero gunong PDM i tenge paric in LC1 pe iketo citammi iye dok ilobo kore naka gire wan pi maki. Lob kore naka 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 en bot jo ma kiyero ni inen ni joni tye. That's why kiketi macalo gamente kunu. Circle leaders iromo cito i labima ni ni labongo ingec awot kom acel. Oneno tek wici. Ento abiyeko tino atina ni wigi obiyomo. Gin owaci gin wigi tek. Wigi obiyomo. Wan watye ki record weng. Tye ka timo kwede, atye ka loko ma dwana tye malo, iya wang wango mo pe lare. Iya wang mada. Itye ka tic ki ignorance, kwiya piny pa dano me extorting cente ki bot dano. Awaco kogi koko, ento en obigik ki nongo kidwoko mukene o kong weng. Iniang wa nongo kidwoko. Filling form, anga yam owaco ni ki filling form me cente? Tedowa dek oranga. Kono kitimo ngo? Kono itimo ngo? Pe. Eh? Dong nga wa icito acam kunnu? Nga wa in icito acam? Eh? Adit speaker en. En pud oa i opic-ce. Kitidi dek mo i opic kunnu bor adit speaker. Camo ki cenene. Eh? Eh? Camo ki cenene. Man tye ka monitoring. Tye gin mo mako imi. Eh? Wun Lubanga myero olok cwiny. Wun wutye ki lutela mabeco me paric, ento wun pe wuwinyo lok pa lutela. Wun pe wuwinyo lok pa lutela ba? Ka iwinyo gin ma Eric oloko kany, lok matek mada. Kaka iyeri kono naka piko iwori, iwinyo nini? Ma nyo nongo wungulo man angula, man aye dwonwu. An aye onongo atye dwonwu, wungeyo ki kany an mere onongo ayeco ki botwu tetek, wun gire nongo pe wuye, ento an nongo jo okene ye ci dong acito acung piwu do. Ka kiyero ngat moni tiyo kwede ya diki ka dong wun mito loko wulok aloka. Latin eni pe aneno balle mapol tutwal, lokke bene okwiri. Nongo kidek mere ni pien cwako NRM. Pien an angeyo dul mo atye ki ger kany. Tye gukoka ni pien cwako NRM. Pati bedo weng gire. Kare in itye i opposition, opposition onongo pud tye i Uganda. Million adi, na ane chairman owaco ni tenge keken ma pati cene dong tye million acel, million acel ki kono alip miya abiro. Miyo ciling me PDM. Ento obibedo pi mwaka abic. Opposition mene romo mino jo Uganda cen obedo kito ka in wii tye ada. Wawot wunu kacel gin opoko adwogi gin a deputy speaker adwogi gin a won kom adek kelo wuwot kacel ki lwak. Amito a warning circle leaders ma tye abino manyen jo macon ma gin obidwoko cenneko Paris Chiefs ocako dwoko cenne it is very humiliating for latic gamente an jago You need to take action on this. You need to take action on this. En aye myero okonywu, en pe dok cito ka kwanyo cene. En mego ca nen calo dano madit bene mada ma myero kica gumaki i kome. In icito iywayo ciling alip miya aryo ki wiye. Eno gin maber eno. Ka kobedo ma awaco taking action kiwacci wan lubwami tic-ci. Eh? Ento wan waco wan acul oto tum mogo. Lutino titino ma kicoyogi i dog tic-ci gin gujulwa. Ko? Gin ojulwa. Kijulo dano kit eni. Aloko tin lok matek mada. Ah, an amito ni wugwok lutic. Lutic i district pe nonge. Kon ladit speaker en biwacciwu. Onongo cik waco ni maracce opic ajago keto en piny iloko kwede kicel iryo idek ka ma dong pe iwinyo lokke jago forwadi but for purposes of PDM ma nongo chairperson PDC yelo ni ka wun wumito ni kikob parish chief there is no problem en bicoyo request i opic pa kau. Ento pe angeyo ka kibi replacing ki mo pien jo-ni bene oto ma romo adek ki dok jo mukene tye ma bene gin pe ngeyo ngo gin pe ngeyo tic ki kompiuta calo me olube-ni co ka ocito pe angeyo ka kibidwogo gum maber kancela guleyo kakare. Speaker, en bene tye ki gine. But lamere, ka dano bene dong degi pe bed kany, I think it is your privilege also. Uh, eh, pien won, lwak pe nong gino mo, onyo gino timme i komi maraci, ci iwaco wan ceng ca waco kacokke, kite ma Mzee Ola waco. So the decision is with you. But cik waco ni, wun kadi kibilokowu, ko wuculo jone, whether you like or not, myero wucul cene ka jone kun weng. Yoweri Museveni Kaguta okelo yer atyer ka gin adeg iyi nongo deg iyi ko wun wuwacci tic pa jo-ni deg iwu ko ka gin oculowu lanya romo coro waraga i opic pa kau ma lobbe ki dwonwu waketo atendan iye in en otim bino kany me cako iye na ni ngat mo tye ka koko loko opposition me acel cene ni president Museveni kite pat Ka dong oo i implementation pe waco man UPC man kono anga anga. En neno dano ducu macalo dano me Uganda. Iniang wa? Pe poko dano. Ento ka watye ka nenowu wun opposition macalo dano me Uganda pe mito ikel aranyi. Ka ikelo aranyi, ci cik me lobo ma in iketo-ni bene bimaki. Ti kwede, pien bedo opposition pe te lokke ni rac. In dong ingeyo pingo ibedo opposition. You see? So meno gin ma amito waco ma myero wun wuniang maber matek tutwal anino. Form pe ki filling ki cente, amito nwoyone. Forms pe ki filling ki cente. Ah, wun wuwacce alip pyera alip abic abic ma iraya ma lawor-ni, pien awobi-ni owacci cente nongo tek ka in i signing form ci kimiyi. Tek ka wun wu signing cente nongo myero wunen yo me dwokone-o. Ento ka wun wumoko ni kimiyo cente nongo ducu bot parish chief koni commissioner lawota ma en tye in charge agango ma tungi, An atye in charge agango ma tung kuca ento wan ducu otiyo macalo assistant RDCs marom aroma pien ka anongi kanyo moni in pe dok itamo ni kong igur ikur can aye obin RDC do RDC niang yes RDC do RDC so cente no wun be dwoko pe yot mada Pien bene tek ogalle ma yamo mo odok anok, ci dong wun wubingeyo kanya wun bene idwok iye. Nongo lok nyero mo pe, lok nyero pe iye. Ca me coko nongo pud ber. Ca me cokone ki bot dano pud ber. An dong ngiya tye, in ci oloko nying beneficiary woko, wun jo me cako nying. Adada, nongo in itam ningo? Iloko nying omeru ba, ma pe oa ki lira pa luo ba, mogo ni oa ki labima onyo lajok kena ma in bene ingeyo ni in odong Santo pi tyen lok ma paco weko in icito iloko jone. Ladit komiciona an lok pa awobi-ni odonyo i cwinya mada ki lok pa mego-ni jo moni ma kikwanyo nying-gi-ni you need to make remarks on that one. Man nongo te lokke ni jo-ni neno ni PDM ma Museveni okelo apokapoka tye iye. Amyero awacciwu ni apokapoka tye botwu iye, pe bot Museveni. Hmm? Yes, tye botwu kany iye. An apwoyowu mada, tin wuloko kom lok kikome. Huh? Wuloko lok kom lok kikome. So I'm instructing wun cente ma wugamo-ni wudwoko. But it's if it is good you have refunded the other one. Huh? Money ma pud dok odong boti ni do the same. Huh? Omyero refunding ngo? Ka wucamo wun ni joni at your level you handle wunen kit ma romo sharing kede en nying jo awo wulwongo ni wulwong gi ogam gi cene gi. Huh? This one will give you ultimatum. Pi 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 wang ca adi pien angeyo ni cene pud tye botwu. Kadi ka dong pe en aye dong ber loyo. Myero kimi ca ni onok adada botwu me dwokone. So, an pe atye ki lok mapol ma myero atit botwu, ento cwinya pe yom. Nicakke tin me cito anyim, opic pa PDM tye ite yat. Dokumen mukungo iye gwoko. Opica mukwongo ki bedo i opica jago opokke ki room mogo ni ka ka in igwoko document ni kany ngat mo pe gudo. Gin ma mitte en a bino kwede kwe bino kwede i kacokke i te yat oniang maber. Ento ka wumito ni wumedde ki pango ot-ti wan pe ki twero pien nongo minu omokawu. Ento nongo i Uganda wun kenwu ki jo lube wun kenwu wan pe wadiyo ka gin ma wun wumoko democracy oficwa pe turo. Ento watye ka niangowu ni gin-nu peke ka mukene-ni weng. Ka dong agiko lokka, amito apwowu, an abikwanyo kare me dwogo gang kany me lok kedwu. Muzee, in dano ma idit ma itiyo i gamente, ka nying paco balle, rac mada. Man pe gin maber ba, rac adada. Nying tenge okwok eka awacci, okwok dok okwok dok okwok. I PDM-mi. What is wrong? Ci an amito amiwu kwena, an aye legani Mister Owola, lok kom parish chief, meno we shall handle administratively, wan bene wacoyo report wacwalo i opic akao, gum maber ladit ticca bene en tye kany, so ka dano pe miti wabikwanyo mukene, ci dong watenyo twerone bot kancila ma tye ka telo opic otunu maber tye macalo speaker, en dong romo tic kacel ki opic head me neno ni ki replacing. Olubbe wiye wiye olubbe pe angeyo ka jago ocoyo ripot mo i kom pariship me olubbe ni pien jalo naka mako smartphone kite bene pe ngeyo makone. En tiyo ki man angwinya ni en ma gin-ni aye dok bene angwinya ni. Nongo kitweyo kor cim calo atweya ka batida. Neno pi latic gamente ma camo cente. So you need to write a very strong report wek wan obaki. Pien lwak me gergere pe myero kuden can pi ngat adi? Pi ngat acel keken. Eno an pe abiye. En ni kono kodok i training ka naka lutino me kin gang bene dano diyo gin kap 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 ento participate pe ingeyo gin completely. I don't know which world ma odongo iye. Huh? Excuse me. Huh? Yes. Question ki cwalo from Paris Kaza office pa Jago Ngeo. Ka nyang kero responding. Yeah. Mito an atye waco en ni he should, she should handle that one. Weki lwak me olupe owot kacel ki lwak me gerger mukene weng. Generally, jo ni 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 wun wungeyo mon tiyo loyo wa wan co. Jo na an alobi inge ni kare kare. Balle iye be wan ni speaker. Acito bot ki oto ma loyo gi weko ki kella mon weng en gin ocak gang. Mon ka tye i dog tic gitiyo matek. Ento ka ineno yaco iye ci tic bal loko. Pien nongo cito loko pi dwe ngo pi nino pyerabongwen kulu mito nongo cik bene dok yen ni ociki niang wa. Ento ka mi tic joni gitiyo wan jo ju neno kita gin be doubling kwede. An i cecel bene akwanyo cene na awilo ki coda ma nongo dong gutiyo muol adada. Mukene bene a directing miyo atina ni mine joni lunch mo. Macalo kit dano, you see, ento pe dok iwacci wucamo gang aculu ci idek ka lawor-ni calo kit joni ma pongo pwom ci iwaco itedi guranga-ni. No. So, wan wabigamo report na ane dong commissioner directing chief wabigamo full report ki bot uh, ki bot mego ma ka extracting cente ki bote for record purpose wa ento cente onongo dong no chief dong odwoko ko uh, omera Vincent owaco nyimwu kany ni en pe egamo cente iwinyo wa so ka en pe ka ci mego owaco ni apenyo ogamo cente ci apenyo dong obidwoko cente ento ka ogamo macalo latic pa Rubange eh, ma nongo odwoko ko ci an loka mo pe ento ka okwero me akaka wan pud wabicito bot mego ni Ka openyo, ci owaco ni apenyo odwoko oko, ci nongo iwaco lok ango bot lwak? An ane awaco ni jami balle, naka an aloko ni bene abalo. Ka oballe kineno kit yo me ngo? Yobone. Pe kipimo apima tetek. Acikowu dong me agikki, en lok obedo kany matek. Man dong icito icenta ki igero kobedi. Ineno ni bedo alok ki nyiya ni. En kit oteni ni ba. Ina wa. Timo kica peke. Koma nongo in ingeyo ni ngate mo ni oloko kom lok ada ni. In dong pud ibiaye kany dano bi wan obi winyo ni lweny otimme kany. Tini di centa ni ni lweny obibedo iye. Na ngati obedo ka lok ki nyiya rwok. Naka in dong itamo ni in dong ikwal dano ci dano pe oloki. Eh, ka ngat ogudi go cim botwa. Abibino ki labwone. Wun dok wungeyo ni an dok an dano ayang ite. Wuneno lok kabedo papat. Wan omito ni dano gucam PDM pa ladit lobo ki kuc. PDM kuryem can ki i cing dano. Wuwinyo? Eh, pe wamito ni imat amata kit ma ane jago waco ni. Kibed kacel wan macalo gigere. Gang ma pud ocakke acaka, pingo otelle? Wawoto kacel ryem kor lyeto pa luo naka yam ocakke-ni. Yes. Ento wan ma pud ocakke acaka-ni iye wine tye i kinwa. Eni rac. An abia gere ki kany, acito i te gin kunnu, alemo en mega-ni aryo mo, ci aa dok kugang. Pien ni nongo pe tur. Tye kuca ba? Aya, an apwoyo matek. Ka diki karene oo. Museveni pud tye i ballot. In inongo ki geger kany dano pud dok deg bol Museveni kwi. Kubed ki tye ka lweny me gamo cente. Ento ka orumo i kare me becene, ah, ankola ni pe amito. Pe kitimo kito. Wawot kacel ki jo Uganda mukene ni. Amito apwowu before the speaker and commissioner. For the first time i bolo kwi ma naka yang a cak ki bolone president pud oloyo Ki i polling station me Gergera iye kwir mu lawor okato ni wadong kong ceng wa opwone. Honorable Minister Akello Beatrice Akori oloyo opposition me acel ki i Gergera polling station i kwir mukato ni wapwone kong. Bocifai pe okato gin odoc. Te lokke ni bedo laprofeta i area ni. Tek! Ki bolo me Saveri kwir loyako ma an jojwi anamo kwedi kany kulu. Apwoyo matek, apwoyo.